Kawlram ki dawtmi u le nau nu le pa hna dam in nan um cio maw? Lengcung tlang YouTube in China in nan kunem kan tlai ṭhan hna. Pathian dawtnak thawng in October na 18 kan phan ṭhan cang. Cucaah ramchung thawngpang kan theih khawhmi vun chimphuannak ka van nei ṭhan lai. Lengcung tlang i tha a pemi zumtu nu le pa u le nau hna nan dam lai ti zumhnak ka nei. Mithar na si ahcun kan YouTube channel te hi subscribe in tuah subscribe rak kan tuah piak law cuticun like zong kha rak kan pek ve law hi bantuk in thawngpang olte in na hmuh khawhnak ding caah khan ṭang rak kan lak piak ve ko ti kha van chim ka duh i tha rak ka pe zungzal tu nan dihlak ah nan dihlak cungah ka lawm tuk ti kha a hmasa bik ah vun chim ka duh. Atu ni thawngpang ka chim dingmi hi pahnih pathum a si i a tlangpi kom i ka chim dingmi cu Min Aung Hlaing nih nawlngeihnak aa lak i ramchung a tlaimi hna 4320 luatnak ka luatter hna lai timi kong le cun Matupi le CDF Matupi CDF le Zotung CDF le Mara Mara CDF i bawm in Kawl ralkap kan doṭi lai timi cathanh an chuahmi kong siseh, cun Kachin ramkulh Waimaw peng i ralkap nupi bomb a puahmi hna kong siseh, cun KU nih ralhrang 126 an thi an thahnak kong siseh, cun Falam peng i nizan i CNDF le CNA nih motor an hrawhnak kong kahdohnak kong kha ka chim lai. Siahcun thawngpang lei kha vun lut colh ko selaw a pakhatnak ah kan chim dingmi zei dah cang ti cu Falam kong ah kan kal ta lai. Falam cu kan thei cio bantuk ah khan Falam ah hin nizan ti ni ah khan thla ni 20 le ni 33 na 33 ah hin motor 60 reng lo he Chin ramkulh ah a rak kai. Cuticun Chin ramkulh ah a rak kai i Hakha lei kha kal ai tim. Hakha lei ah ka kal ai tim i Lungpi khua le Ṭal khua le Thlaron khua khan ralhrang nih khan inn zeimawzat a khangh i Hakha lei kha lamh ding ah khan an i tim ti kha kan thei cio a si. Mah ka motor 60 reng lo a si i mah ka ah khan kahdohnak zong kha a chuak i cuticun atu kha Ṭal khua le Thlaron khua le a dang khua zong kha an cang vai ti kha kan theih. Mah kan theihmi ah khan mah ka kahdohnak a chuak i zeimawzat minung an thi ti zong kha kan tarlang cang. Ka vun tarlang i cuticun Hakha, Hakha CDF le CNA nih khan lam kha an hrawh i kal kho lo i an erkhum hna e ti zong kha kan chim. I Hakha lei zong an lam kho ti lo, Falam lei zong an lan kho ti lo. Cuticun chan zeimawzat Tharon khua le Thlanron khua le Ṭal khua khan an um. I raldonak Thaing lamcawhnak JCB zong kha an kawh i Falam le lam an duh ruangah mithi kha hliamhma a tuarmi kha 40 reng lo an si caah mah kha phor ding ah khan Falam lei kha kalpi ding ah khan lam kha an hrawh dih caah JCB kha an kawh ti zong kha ralhrang nih kha ka rak chim cang. Cucaah JCB zong cu lam cu an rem i JCB a mawnghtu pa nih khan a tlau tak hna i Lungpi khua lawnglawng an phan khawh. Falam lei an phan khawh lo caah atu hi Lungpi Lungpi khua ahcun ralhrang cu cuticun CNA le CDF nih le CNDF nih khan an erkhum ko hna ti kha kan theih. I thla ni 14 ah khan maka ka kahdohnak ka motor pasarih bak an hrawh piak hna. Motor pasarih bak an hrawh i hliamhma a pumi a thimi zong an tam i zeihmanh thong fiang te khawh a si rih lo ti zong kha an nih lei zong an chim. Cun nizan ah zeidah cang rih kan ti si ahcun nizan thla ni 17 zong ah khan kahdohnak a chuak ṭhan hoi i mahka ah khan motor pakua a hrawh chap rih. Lungpi khua pawng ah hin motor pakua an hrawh chap rih i a zapi te i. na 12 na 13 in kahdohnak in na 17 tiang ah hin Ṭal khua le Thlanrawn khua le Lungpi kar ah khin Hakha le Falam kal ah tiin a fawi tein chim ahcun mah ka i ralhrang motor hi 16 60 chungah 16 CN, CNA le CDF le CNDF nih hin an hrawhpiak cang hna ee ti kha thawng kan theih. Lunglawm awk taktak a si ti kha vun chim ka duh. Cucaah atu a hliamhma a tuahmi le a thimi zong an tam ngai i cazin hi atu hi fiang tein langhter khawh si rih lo. A ruang cu khuachung zong CNDF le CDF le CNA nih an lut ngam ve lo. Lamhla i kah a si ti ah khan atu zong hi motor 60 reng lo cu van tuah u law an tam ling an tam bak cu. Cucaah a chungah khan an lut ngam lo caah atu hi pakhlei ruk an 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 hrawh cang. A tangmi raldonak Thaing le Veluai 60 chungah hin van tuah ahcun 54 hrawng hi tu an cangvai rih ko ti si. Cucaah thla fapi cam u selaw mah vialte zong cu a rau hlan ah man viar in CDF CNA CNDF bawipa nih umpi hna selaw teinak an hmuh khawh nakhnga thla tu campi u selaw a rau hlan ah mah vialte kha an hrawh dih khawh hna ding caah thla tu cam usih ti kha vun chim ka duh. Cun mai a pawngkam i khuasari zong kha hi ti bantuk kahdohnak a chuak ruangah hin khuasari zong hi atu inn ah um ngam loin khualeng ah an um dih. Ralzam a ummi hi thongthum fai Falam kal Hakha kai a ummi an si ti kha an nih Falam le thongzamtu nih an van lantermi kan hmuh khawhmi si. CDF Lautu, CDF Mara, CDF Zotung, CDF Mara, CDF Matupi i form in ralhrang kan phomh hna lai ti cathanh an chuah. I nizan ti ni ah khan mah hi a cangmi si. SSC ralhrang bu ralhrang bu phomh ding ah Matupi Matupi CDF, Mara CDF, CDF Zotung nih i form in kan ṭangṭi cang lai tiah in cathan an chuahmi si. Ralkap Council hi a hram in kan phong cang lai kan cu lungrual tein kan doṭi cang lai ti kha atu in hi bantuk i thawngthanhnak an van tuahmi a si ti kha vun chim ka duh. Cun October ni 17 ah Kachin ramkulh Waimaw ah ralhrang SS ralhrang tapung tapung phuai hna cu Kawl tapung phuai hna cu battalion 68 pawl cu bom an chiahmi kha an nupi le nih an i lam sual i minung pathum an thi i minung pahnih hliam an tuar ti kha thawng kan theih. Mah hi nizan October ni 17 ah thong a hun chuahmi si i sakhan pawng ah khan an pasal nih bom an chiahmi ah khan an nupi le nih mah bom chiahmi pawng ah khan thlaici an nih e ding caah dung an neimi um ralkap nih mah dung an neimi cu an nupi le nih mah dung chungah cun thlaici va zo ding le va thlaw ding le va muai tam ding ah khan an nupi le pawl cu an i thawi i mah ka kha an pasal nih bom an chiahmi cu an i lam sual i minung pathum an thi i minung pahnih hlian an tuar. Cun mah minung pahnih hliam a tuarmi hi ani Wanmaw khuapi chaklei siizung a nganmi ralkap siizung a nganmi ah khan an chiah hna ee ti kha thawng kan theimi si. Cun mah ka hin zeidah cang rih kan ti si ahcun atu hi Falam Falam ah zeidah cang kan ti si ahcun Falam ah hin nizan ah ruahpi a sur tuk. Ruahpi a sur tuk i ruahpi a sur tuk ruangah zing zan nazi paruk le PN tluk hrawng ah ka Falam khuachung ah Cinmual sam lam cungah vawlei a cim tiah kan theih. Hihi ruahpi a fak tuk i a sur ruangah hin pe 30 tluk ding tiang a sangmi a cimmi a si i atu hi he letche ti i lam kha an remh cuahmah e ti kha thawng kan theimi si. Cun Ming Aung Hlaing nih thawngthanhnak nizan ah a tuah. Thawngthanhnak nizan ah a tuahmi zei dah cang kan ti si ahcun October October ni 18 ah mah hi thawngthanhnak a van chuahmi si. I nawlngeihnak a lakmi a lak i duhlonak lamtermi khuachung khuami tlaihmi vialte ramkhel kongah tlaihmi vialte lamcung chuih aumi vialte kha atu hi Min Aung Hlaing nih khan mah lamcung i chuahmi aumi hi zeizat hrawng dah an si lai ti si ahcun minung thong li le zathum le pakul hi biaceih in thongthlak dingmi a si. Cun tlaihmi hi tlaih cangmi thongkhat le zathum le hleiruk tluk tlaih dingmi hi Min Aung Hlaing nih hin cathanh a hung chuah mi a si ti kan theih. Mah hi MRTV ah a chim. MRTV a chim i atu hi kan thlah cang hna lai. Kan tlaihmi vialte hi zalonnak kan pe cang hna lai ti kha nizan ah khan Min Aung Hlaing nih khan thawngthanhnak a tuahmi si ti kha kan theih khawh. Cun atu hi zeidah cang rih kan ti si ahcun KNU, KIA, KNU kan ti lengmang mi hna hi nizan October nikhat in ni 14 tiang ah hin Kawl ralkap le KNU kahdohnak fakpi i a chuak i mah an i kapnak ah hin voi voi za 92 tluk kha an i kap. An i kap ti theih si. Mah ka hi ralkap le hi a thimi hi minung 120 an thi i hliam a tuarmi hi minung 114 nih hliam an tuar timi kha ti kha KNU nih khan thawngthanhnak a tuah. Cun nilei chungah hin KNU le ralhrang kahdohnak ah hin voi 90 le voi hnih tluk a um i ralhrang lei nih hin zakhat leng hi an thi i KNU lei nih hin a thimi le hliamhma a tuarmi hi atu tiang hin kan theih rih lo ti kha vun chim ka duh i atu cu ralkap hi an thi thluahmah, an thi thluahmah. Atu hi zeidah cang kan ti si ahcun ralkap hi sungzatlaknak lawng te si. Asia meeting kai ding ah zong kha atu hi Min Aung Hlaing cu sawm an si lo. Atu hi September ni 26, October ni 26, ni 27, ni 28 in hmaizarh in tuah dingmi Asia meeting pi cu Min Aung Hlaing kha tel a si ti lo ti kha thawng kan theimi si. Cun a donghnak mi ah biacah kan duhmi hna zeidah cang an ti si ahcun nizan i thong kan ra chimmi pi iangnak kha atu tiang hi inn a hlam rih lo i a hmumi nan um sual a si ahcun pi iangnak hi pehtlaihnak kan ra chin cam bantukin mah pehtlaihnak ah zong ah khan ahopopi nih pehtlaihnak kha rak kan tuah piak u law. Atu hi ani hi thinlung dam lo in a zawmi si. Cun kum 50 le kum rit fai long long minung a si. Cucaah ani hi zei khawm a si ah a hmumi nih Hakha ka chungah nizan ah khan thla ni 16 ah khan chun 12 hrawng ah khan leng a chuak i atu tiang inn hlam ti lo. Inn a hlam ti lo caah a hmumi paohpaoh nih khan Hakha khuapawng kam i ummi vialte a hmumi paohpaoh nih khan a tanglei telephone number 094 5657 1672 ah hin pehtlaihnak rak kan tuah te u ti kha hika mun thawnhthannak kan duh hna. Atu a tlaunak in ni thum ni li fai si cang. Cucaah u le nau hna, a hmumi paohpaoh nih khan hi bantuk ah hin nan mi he aa tong sual si ahcun, aw, amah hi si hi tiin a muihmai te kha zoh in pehtlaihnak nan kan tuahpiak khawh nak ngai zangfa kan i nawl hna. Kan thong chimmi cio hi mi kan ngol rih lai i subscribe in tuah rih lo cu subscribe rak kan tuahpiak law, cun follow, like te zong ka thazaang rak kan pe. Lengcung tlang i hi bantuk in thong a chimmi paohpaoh olzam te le thei khawh na ding cha cun share zong kha rak kan bawm ṭhan law ti thaizing ah atu caan ah hin kan i tong ṭhan hna lai. A zo i a didong tiang a zomi vialte. vialte Bawipa in thluachuah in pe hna selaw lam in hruai hna seh. Kan i tong ṭhan hna lai. Chun ṭha mang ṭha ri bye bye u.